Mbuo zungv muoz-doic oc. Ih hnoi se ganh nyei 12 hlaax 20, 2020, mbuo nyei 11 hlaax saeng-cietv, gaengh zaangv hnyangx. Nor se ih hnoi norm video yie oix ziux faaux naaiv YouTube daaih gorngv taux ndau wuov mv deix ziex diuh ndie tengx mbuo zorc, mbuo nyei zorc aqv fai se mbungh mbuo ih zanc mv deix baengh wuonh COVID-19 naaiv oc. Dongh deix ndie yie zungv bieqc gorngv taux naaiv se maiv zeiz se yie ga'ganh yie gorngv daaih oc. Naaiv se ninh wuov yie mbuo, mbuo naaiv Việt Nam nyei gaanx hungh jaa ninh mbuo tiv daaih ninh mbuo bun lingc nziec daaih. Nor se yie mangc jienv mv buonv sou gorngv, ganh zengv naaiv se mv buonv sou naaiv yie zungv duqv lauh aqv. Wuov bun hnoi ganh nyei 4 hlaax 2020 wuov ninh mbuo zungv zoux daaih ninh mbuo fiev daaih. Nor se taux hitv zungv 12 hlaax, heuc duqv haiz se maaih duqv guqv hlaax nyieqc aqv. Yie zungv aengx maiv maaih ziangh hoc gorngv faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv duqv mangc, yietc zungv duqv hiuv duqv. Se taux ih hnoi zungv ndau wuov gong zungv fong deix. Nor se yie hnamv daaih zinh ndaangc taux ih hnoi yie zungv ziux camv diuh ndie faaux naaiv YouTube. Nor se yie hnamv daaih yie zungv aengx oix zuqc wuov hiuv duqv dongh mv deix ndie nor yie oix zuqc wuov aengx share daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv mbuo zungv duqv mangc, duqv hiuv duqv, duqv buatc dongh naaiv setv ndie naaiv tengx wuov COVID-19 naaiv oc. Naaiv dongh mv buonv sou naaiv oc, naaiv se wuov Việt Nam nyei gaanx wuov hungh jaa ninh mbuo bun nziec daaih oc. Ninh mbuo bun nziec daaih maaih 102 pin, 102 pin sou. Ninh gorngv taux wuov maaih 71 nyungc ndie miev, ndie miev longv zunv yietc diuh, longv zunv yietc diuh, yietc diuh longv yietc diuh daaih ninh mbuo zoux duqv benx ndie daaih tengx duqv meih mbuo zorc duqv naaic COVID-19 fai se mbungh naaic norm baengc nyei sou. Ninh maaih zengv fangx, ninh maaih fangx lorz haiz yiem zengv naaiv nyei. Maaih fangx, ninh nyei ndie-mbuox hnangv haaix heuc, mbuo fungc deix norm nongc, nongc guaan fai nongc ninh nyei dueiv, nongc normh fai se nongc ninh nyei biouv, ninh fiev zengv yiem zengv naaiv nyei. Liuz aengx taux setv sou, ndau wuov ninh maaih zengv ndau wuov hnangv mbuo yietc nyungc ndie, zinh ndaangc mbuo jaav jaang zuqc naaiv nyungc baengc, se mbuo se ndau wuov nongc haaix diuh, haaix diuh zorpc haaix diuh nor se ninh se maaih biaa nyungc ndie daaih zorpc oc. Maaih biaa nyungc ndie zorpc ninh fiev zengv naaiv. Ih hnoi naaiv yie gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Yiem naaiv mbuo naaiv Việt Nam dorngx nor se zungv duqv 3 hlaax lengh nyieqc, 3 hlaax lengh nyieqc maiv maaih yietc dauh mienh zuqc naaic COVID-19 aqv. Se zungv la'sic nquenc heiv. Mbuo yietc zungv liemh nzoih muangx yie oc. Yie wuov doqc gan zengv ninh mbuo daaih bun mbuo muoz-doic mbuo liemh nzoih muangx liuz, dangh yie bun meih mbuo mangc dangh mangc gaax naaiv buo ndie miev naaiv se meih mbuo nyei dorngx maaih nyei fai maiv maaih oc. Ninh mbuo gorngv taux ih zanc se yiem mbuo naaiv lungh ndiev gorngv zunv fai se mbuo naaiv Việt Nam ca'lengc gorngv se yietc zungv zingh dorng nongc kaqv zoux meix nyungc daaih mbungh zengv naaiv diuh baengc COVID-19 naaiv. Mbuo nyei hungh jaa nyei zingh fouv se wuov nongc kaqv, nongc kaqv ndau wuov zoux fungc deix norm zoux zungv oix zuqc ndau wuov bun dongh naaiv diuh COVID-19 naaiv mingh biaux go mbuo Việt Nam nyei mienh maanh. Ninh mbuo gan zengv wuov tổ chức Y tế Thế giới WTO gorngv daaih naaic se yiem naaiv lungh ndiev se maaih 80 buonc baeqv aqv fai se mbuo gorngv 80% mienh maanh nongc ndie-miev. Maaih guanh buonv se naaiv ndie-miev se tengx ndau wuov mbuo ei baengc, tengx mbuo zorc mbuo nyei sin tiqv longx. Liuz aengx mbuo Việt Nam se maaih wuov dongh naaiv buoqv ndie, camv nyungc ndie, camv zoux duqv ndie taux norm ziangh hoc nor se ninh mbuo dimv daaih zaah daaih mangc nor se mbuo naaiv Việt Nam maaih 5117 nyungc ndie. 5117 nyungc miev ndiangx zoux duqv benx ndie, aengx caux zengv camv nyungc lamc zaangc nyei ga'naaiv tengx duqv mbuo zoux duqv ndie. Hnangv naaic deix nor weic zuqc hnangv nor deix nor se ih zanc maaih naaiv diuh baengc daaih nor, ninh mbuo hungh jaa tiv nziec daaih se gorngv taux bun mbuo mienh muoz, bun mienh maanh, mbuo haaix dauh maaih dongh naaiv deix ndie nyei se ninh mbuo heuc mbuo ganh, mbuo lorz daaih, mbuo longv daaih, mbuo nongc ganh tengx mbuo nyei buonv-sin mbungh dongh naaiv diuh COVID-19 nyei baengc. Naaiv ninh mbuo hnangv nor deix gorngv. Ninh mbuo gorngv dongh naaiv buonv sou se ninh mbuo zungv haiz dimv zaah mangc longv zunv la'sic yaauc dimv la'sic muonc, mv baac se fungc deix norm zungv ndau wuov maiv haih ndaic nyei nzengc, maiv haih ndaic nyei mengh zien. Oix mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv ndau wuov caan jaa daaih bun ninh mbuo nyei hungh jaa ninh mbuo zoux dongh buonv sou mv deix mienh naaiv lorz duqv aengx longv duqv camv deix, longv duqv zien deix ziex nyungc ndie daaih giới thiệu bun mbuo mienh maanh yietc zungv nongc. Dongh naaiv buonv sou ninh hnangv nor deix gorngv oc. Nzunc baav yie porv daaih ninh maiv naaic yaac se mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo yietc zungv mangc yietc zungv muangx. Ih hnoi naaiv norm clip naaiv yie oix qiux taux dongh naaiv buonv sou daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo yietc zungv mangc yietc zungv duqv hiuv duqv se wuov mbuo nyei Việt Nam hungh jaa ninh mbuo se gorngv taux haaix diuh haaix diuh miev, haaix diuh ndie daaih se nor wuov tengx duqv naaic norm, mbungh duqv naaic norm COVID-19 nyei baengc. Nor se ndau wuov ninh maaih 71 nyungc ndie, maaih zengv mbuox, maaih zengv huaav Meiv Guoqv nyei nzaangc ndie-mbuox yiem zengv naaiv. Aa dangh yie bun meih mbuo mangc liuz, aengx caux zengv haaix diuh ndie se fungc deix norm daaih zoux, fungc deix norm nongc. Maaih deix se mbuo se oix zuqc cauv daaih, aengx doz nziex ga'ndiev ndau mingh zorqv ga'naaiv opv zengv. Liuz yietc norm ziangh hoc mbuo cingx daaih nongc duqv. Aengx maaih deix se aengx mbuo pui nqaai, maaih deix pui dorngx laangh nyei dorngx, maaih deix pui gorm nyei dorngx, nor haaix zungv maaih. Aengx maaih deix mbuo aengx zuqc wuonh daaih, nor haaix zungv maaih nyei. Hnangv maaih deix mbuo nongc guaan, maaih deix nongc guaengv, maaih deix nongc normh, maaih deix nongc ninh biangh, caux deix wuov ninh nyei, gorngv mbuo gorngv ninh nyei biouv. Naaiv ninh yietc zungv ninh gorngv nzengc yiem zengv naaiv, yiem zengv naaiv buonv sou. Naaiv ih zanc naaiv maaih internet daaih se ninh mbuo yaac maiv zeiz se gan zengv laangz mingh mbuox mienh maanh oc. Ninh mbuo bungx faaux naaiv internet daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc, mbuo hiuv duqv nor mbuo ganh zorqv nzuonx daaih nongc hnangv. Ninh mbuo zungv maiv maaih ziangh hoc daaih se gan zengv laangz mingh mbuox zueih dauh zueih dauh mbuox mbuo nor ninh mbuo maiv maaih ziangh hoc. Ziangh hoc naaiv hungh jaa ninh mbuo zoux gong camv nor se ninh mbuo se mborqv sou bieqc naaiv internet mingh bun mbuo mienh muoz haaix dauh buatc ninh nor mbuo liemh nzoih mbuo share daaih nongc hnangv. Ih hnoi naaiv cingx daaih maaih ziangh hoc yie share dongh naaiv buonv sou daaih bun mbuo yietc zungv mbuo mangc. Haaix dauh mienh muoz buatc nyei nor meih mbuo aengx share norm clip daaih bun camv dauh mienh muoz duqv buatc camv deix. Liuz se hiuv duqv dongh naaiv nyungc mv buoqv ndie ninh hnangv haaix oc. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Ndau guaic, naaiv heuc zoux bạc hà oc. Naaiv bạc hà, ninh mv fiev zengv wuov ndie-mbuox, wuov Meiv Guoqv nyei mbuox yiem zengv naaiv. Bạc hà. Da'nyeic naaiv heuc zoux bạch chỉ. Da'faam heuc zoux bạch linh. Da'feix heuc zoux bạch thược. Da'hmz heuc zoux bạch chuột. Da'luoqc heuc zoux bán hạ chế. Da'cietv bản lam can. Da'betv bưởi. Da'juov cam thảo. 10 cắt can. 11 cắt cánh. Dongh naaiv buov naaiv. Hnangv deix oc, yie bun meih mbuo mangc liuz. Naaiv ninh nyei mbuox naaiv. Deix se maaih 29 ndau maaih camv nyungc. Wuov hnangv mbuo Iu-Mienh mbuo nyei, mbuo heuc zoux deix se heuc zoux biouv-ndom, yie mbuo heuc zoux biouv-gomh. Maaih deix mienh muoz-doic heuc zoux biouv-ndom. Maaih diuh gamh cuv, maaih diuh ndau wuov gu'muo miev, maaih diuh hlauv normh, maaih diuh se đan sâm, mbuo mienh zuangx wuov, ninh nzungh siqv wuov, maaih diuh đẳng sâm, đẳng sâm se wuov gu'nyuoz ndoih oc. Maaih diuh đương quy, đương quy ih zanc yie zuangx naaiv, đương quy. Maaih norm se biouv-gauh ngaanh, biouv-gauh ngaanh. Aengx maaih norm se hoài sơn, hoài sơn se wuov ndoih-nyouh oc, ndoih-nyouh. Aengx hoàng liên, hoàng liên se wuov mbuo nyei hoàng linh wuov, mbuo nyei hoàng linh. Naaiv ninh maaih la'sic camv ndau. A'jangv pin duqv 29, dongh naaiv pin yiem 30. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Hương nhu, huyền sâm, khương hoạt, kim ngân hoa, kinh giới, lá lốt. Dongh naaiv buov naaiv, yie maaih la'sic camv norm clip yie gorngv taux dongh naaiv buov ndie-miev naaiv. Bun meih mbuo mangc, mangc dang, mangc dang se mbuo nyei da'ziemx, da'ziemx mangc dang. Ngũ vị tử se mbuo nyei wuov gamh zingh daaix, gamh zingh daaix. Nhân sâm oc, nhân sâm se yinh sâm wuov, huaav Gau Li, huaav bung wuov ninh mbuo zuangx camv oc. Caux zengv yie buatc ziex dauh mienh muoz-doic yiem huaav Nyeic Guoqv wuov, meih mbuo zuangx ziex dauh baeqv mbuo, meih mbuo zuangx gorngv yinh sâm, yinh sâm wuov, yinh sâm. Caux zengv wuov jiex, jiex ndiangx, jiex ndopv. Caux zengv sung, sung yaac zoux duqv benx ndie. Naaiv taux 65. Liuz aengx dau jiex dau daaih 66 mingh taux 71. 71 oc. Naaiv hungh jaa ninh mbuo dimv zaah mangc, ninh mbuo zoux wuov ndie-sai nyei mienh ninh mbuo dimv zaah daaih lorz duqv naaiv 71 nyungc ndie-miev caux wuov lamh zaangc ga'naaiv. Mv deix se daaih ninh maaih wuov gu'nyuoz ninh maaih ndie-mueiz tengx duqv caux mbungh duqv mbuo ih zanc dongh naaiv norm baengc COVID-19 naaiv. Liuz aengx ziex ndau, ziex ndau naaiv ninh gorngv heuc mbuo dongh haaix norm haaix diuh ndie se longc haaix norm dorngx orqc. Hnangv da'yietv dongh norm, ih zanc dongh diuh bạc hà naaiv oc mienh muoz. Ih zanc dongh diuh bạc hà naaiv ninh gorngv se heuc mbuo longc yiem, ninh guaengv yiem guaaic, yiem ndau-beih faaux guaaic. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo gaeqv se haaix zanc ninh yietc cuotv biangh wuov norm ziangh hoc wuov, se mbuo gaeqv, mbuo pui yiem dorngx laangh nyei aqv fai se mbuo dorh mingh bieqc, dorh bieqc wuov douz mingh mbuo kangx, kangx guonv bun douz heng nyei daaih taux haaix zanc nqaai se mbuo longc duqv. Oc, naaiv ninh nziaaux zengv mbuo funx deix norm longc nyei. Aengx taux naaiv diuh, naaiv diuh bạch chỉ, naaiv diuh bạch chỉ naaiv se mbuo Iu-Mienh nor zungv maiv maaih mbuox. Liuz se hnangv dongh naaiv diuh ndie nor se heuc mbuo longc se longc dongh ninh nyei nzungh, longc nzungh hnangv. Naaiv diuh ndie-miev se longc nzungh pui aqv fai se kangx nqaai daaih longc. Oc, caux zengv daaih, naaiv ninh maaih zengv wuov mbuo nyei mbuox yiem zengv naaiv oc mienh muoz. Maaih zengv wuov huaav America nzaangc nyei mbuox yiem zengv naaiv nyei. Hnangv nor deix. Liuz yie aengx ziex deix ndau mangc dangh. Hnangv ih zanc yie zuangx dongh mv diuh đương quy oc. Đương quy nor se ninh nyei mbuox naaiv, ninh mbuox naaiv oc. Huaav America mbuox dongh naaiv. Liuz ninh gorngv nongc norm guaan oc, nongc dongh mv deix nzungh naaiv oc. Nongc ninh nzungh pui aqv fai se mbuo kangx nqaai, nongc pui aqv fai se kangx nqaai daaih nongc oc. Weic daux se hnangv dongh mv diuh đương quy naaiv se mbuo se guaaic ninh normh, ninh zoux duqv ndie nyei guoqv se camv-buonc mienh maiv nongc, nongc ga'ndiev nzungh, wuov deix nzungh hnangv oc. Liuz aengx taux norm dorngx ndau naaiv, ninh mbuo gorngv mv deix se ninh mbuo bun fangx daaih bun mbuo mangc hnangv baac kaax. Baac kaax se ninh aav lamh deix hnangv mbuo nyei liouh laah oc. Mbuo gorngv se yie mbuo naaiv gorngv nzamc nzaangc. Ziex dauh mienh muoz yiem huaav nyeic guoqv mbuo gorngv liouh laah. Liouh laah wuov, baac se ninh ndaang, ninh gaam deix nyei wuov, mbuo haiz ninh ndaang ndaang gaam gaam nyei. Ninh yaac mv zeiz mbuo liouh laah mbuo nyanc wuov setv oc. Dongh mv diuh naaiv baac kaax naaiv zoux nqaai, zoux nqaai daaih ninh hnangv nor deix oc. Bạch chỉ naaiv, bạch chỉ se dongh norm naaiv, ninh nyei nzungh naaiv oc. Naaiv ninh nzungh naaiv, hnangv deix zoux. Naaiv buov naaiv ninh maaih, naaiv se camv maaih naaiv 71 nyungc ndie tengx mbuo fai se mbungc zengv dongh naaiv diuh baengc. Deic-juov naaiv ninh gorngv taux diuh cảm xúc oc, cảm xúc naaiv. Oc, cảm xúc ninh nyei America mbuox hnangv nor deix heuc. Liuz naaiv, mbuo mangc naaiv, ninh normh guaengv nyei naaiv oc. Liuz aengx taux ndau naaiv se ninh nyei naaiv cảm xúc naaiv, ninh zoux daaih hnangv nor deix. Naaiv yie ziangh hoc zungv maiv maaih yie bun meih mbuo mangc diqv dien a'leiz ninh nyei fangx zeiv dongh naaiv buoqv ndie. Naaiv yie aengx bun meih mbuo mangc dangh hnangv a'cangv yie gorngv taux mv diuh đương quy. Đương quy naaiv yie zuangx camv. Mbuo dauh mienh muoz qiemx zuqc nongc đương quy nor meih mbuo heuc yie, yie maaih camv bun meih mbuo. Naaiv đương quy naaiv oc zoux nqaai daaih. Đương quy ninh nzaangc hnangv deix heuc. Liuz ndau naaiv, haaix dauh mienh muoz meih mbuo qiemx zuqc nongc meih mbuo mborqv norm nzaangc bieqc mingh. Mborqv norm nzaangc bieqc nor meih mbuo buatc naaiv deix se đương quy naaiv ninh mbuo zoux nqaai daaih, ganh zoux nqaai daaih. Aengx ndau naaiv se ninh mbuo aengx gatv daaih, gatv ndau wuov, gatv benx yietc kuaaiv kuaaiv daaih, ninh nyei nzungh mbuo yaac gatv daaih, gatv daaih se nongc naaiv deix. Aengx daux qiex ndau naaiv aengx bun meih mbuo mangc diqv dien. Naaiv oc, ninh mbuo nziaaux mbuo oc, naaiv se yaac mv zeiz yie ganh gorngv daaih oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv se wuov mbuo Việt Nam nyei hungh jaa ninh mbuo tiv daaih ninh mbuo zoux ndie-sai nyei mienh yiem ndiev trung ương oc, ninh mbuo tiv cuotv naaiv buonv sou daaih yiem naaiv 4 hlaax 2020 wuov, zuqc naaic Covid duqv i buo hlaax nyieqc ninh mbuo jienv jienv ninh mbuo lorz hungh jaa naaic ninh mbuo ndie-sai ninh mbuo jienv lorz jienv mangc dongh haaix nyungc haaix nyungc ndie ninh tengx duqv mbuo nyei baengc fai maiv duqv nor ninh mbuo mangc gorngv se duqv 71 nyungc ndie daaih maaih wuov khả năng tengx duqv mbuo nyei naaiv Covid-19 nyei ndie nor ninh mbuo zoux benx naaiv yietc buonv sou daaih. Wuov youh naaiv mbuo naaiv Việt Nam bungx faaux guaix internet mingh bun mbuo mienh muoz-doic mbuo nongc naaiv ninh maaih zengv, maaih zengv yienx. Taux ndau naaiv, ninh mbuo Gorngv taux ndau wuov naaiv nyungc baengc COVID-19 nyei baengc zingh hnangv mienh muoz jangv jang zuqc nyei mienh se mbuo nqorngv gorm, gamh nziex nziaaux buonc namx, a'ciuv, buoz-zorng zietc, mbuo gang nqaatv mv nangc camv, hnopv zoqc maaih gang maaih haa. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo gang maaih haa, mv baac se mbuo tuiv nor yaac tuiv mv cuotv. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo nyei dongh buoqv nziaamv-gauv ninh cuotv daaih maengx maeng wuov, ninh se nongc dongh naaiv deix ndie. Naaiv maaih yie kaax, yietc, i, buo, bei, biaa, guqv, sieqv, hietc, luoh, 10, 11 nyungc ndie. Haaix dauh mienh muoz hnangv nor deix zuqc naaic nyungc nor se meih mbuo nongc mv deix 11 nyungc ndie. Meih mbuo lorz naaiv, fiev naaiv deix daaih. Yietc nyungc ndie nongc 10 nqaam, nyungc ndie nongc 10 nqaam naaiv ninh fiev zengv naaiv oc mienh muoz. Hnangv haaix dauh mienh muoz hnangv a'ciangv yie gorngv nor, haaix dauh hnyouv gorm, nqorngv gorm, gamh nziex nziaaux buonc namx, a'ciuv, buoz-zorng zietc, gang nqaatv, hnopv, maaih gang maaih haa, tuiv maiv cuotv, caux zengv ndau wuov nziaamv-gauv buatc ninh maeng nyei, ninh luangv luangx nyei nor se meih mbuo nongc dongh deix. Da'yietv liên kiều, da'nyeic cát cánh, da'faam trúc diệp, da'feix kinh giấy, da'hmz đậu xị, da'luoqc nghiêu bằng tử, da'cietv kim ngân hoa, da'betv bạc hà, da'juov cam thảo, 10 xuyên tâm liên, 11 thanh cao hoa vàng. Naaiv meih mbuo nongc dongh mv deix, nongc dongh mv buoqv ndie. Liuz aengx fungx deix norm nongc naaiv, ninh mbuo aengx nziaaux zengv mbuo, dongh naaiv yietc zungv ndie mbuo longv zunv zorpc zengv daaih mbuo dorh daaih buov, buov daaih hopv. Liuz aengx yietc hnoi mbuo buov yietc nzunc daaih se zoux buo nzunc hopv, buov yietc nzunc zoux buo nzunc hopv. Mbuo nyanc liuz hnaangx se mbuo dorh daaih hopv oc. Hnangv nor deix se da'yietv diuh. Naaiv ninh maaih la'sic camv, camv diuh ndie. Yiem zengv naaiv nor yie zungv ziangh hoc maiv maaih camv, yie gorngv diqv dien an zengv naaiv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc, mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Naaiv aengx maaih camv diuh. Ninh gorngv se ndau wuov aengx mbuo zuqc naaic diuh COVID-19 naaic zuqc lauh deix nor, mbuo zuqc zengv, mbuo aengx haiz hnangv naaiv hnangv wuov nor mbuo aengx nongc ca'lengc nyungc ndie. Naaiv ninh mbuo aengx fiev zengv nyei. Naaiv ninh mbuo fiev zengv. Hnangv nor deix hnangv oc mienh muoz-doic, yie ziux diqv dien, dongh naaiv buonv sou naaiv se maaih zengv wuov, maaih zengv wuov yienx. Naaiv se ndiev hungh jaa, Việt Nam hungh jaa tiv cuotv daaih wuov, ndie-sai zoux guan yiem hungh jaa wuov ninh mbuo zoux cuotv daaih bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv duqv mangc liemh nzoih mbuo mienh maanh mv gorngv se haaix nyungc fingx mienh, mbuo Iu-Mienh, Janx-Kaeqv, Baeqc-Ei yietc zungv maiv nyungc aqv. Da'faanh yiem haaix norm dorngx meih mbuo maaih dongh naaiv buoqv ndie-miev nor meih mbuo ganh ganh longc, longc zunv dorh daaih se nongc zoux ndie. Haaix dauh muangx haiz mbuo nyei buonv-sin mbuo hnopv, buoz-zorng zietc, gang nqaatv, a'ciuv, nzauh heix zuqc naaic deix baengc nor se meih mbuo se longc zunv buoqv ndie daaih se meih mbuo hopv mbungh nzauh heix aqv dangh zuqc naaic deix baengc COVID-19 naaic laanh ziex bun laanh. Nor se ninh se hnangv nor deix, ninh tiv cuotv naaiv buonv sou daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv duqv mangc. Zungv beiv duqv hnangv haaix nor weic zuqc mbuo, weic hnangv haaix nor mbuo naaiv Việt Nam deic-bung orqc, beiv duqv ninh mbuo lorz duqv ndie yaauc fai Mbuo mienh muangx waac daaih nor se zungv taux ih zanc mbuo naaiv Việt Nam naaiv maaih duqv 100 lengh hnoi, 3 hlaax lengh nyieqc aqv, maiv maaih yietc dauh mienh zuqc naaic COVID 19 aqv. Zungv la'sic nquenc heiv oc. Hnangv nor deix hnangv oc mienh muoz. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo guangc zengv meih mbuo nyei kuv ziangh hoc mangc. Yie gorngv taux norm video bieqc naaiv YouTube fai se Facebook, gorngv taux naaiv COVID 19 nyei gauh naaiv ndie-miev bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Yie se muangx haiz se wuov zien nyei weic zuqc maaih camv dauh mienh muoz ninh mbuo zungv zoux naaic ndie-miev, ninh mbuo gorngv taux ndie-miev hnangv yie nor mv baac yie maiv gaengh haiz ninh mbuo gorngv qiex taux dongh naaiv diuh, naaiv buoqv ndie. Nor ih hnoi naaiv yie zorqv zengv ziangh hoc oc, yie zungv haiz fong deix aqv. Gan zengv nor yie zungv zoux zuqc ndo wuov mbuox mbuo mienh muoz-doic lauh deix aqv. Bun hnoi naaiv 4 hlaax nor zungv kuv tiv duqv naaiv buonv sou daaih mv baac se yie zungv ziangh hoc maiv maaih. Ih hnoi cingx daaih wuov bungx fong deix buoz nor se yie zorqv zengv ziangh hoc yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic haaix dauh muangx haiz nongc duqv zuqc nyei nor mbuo liouh zengv, nongc maiv zuqc nor mbuo aengx guangc nqoi oc mienh muoz. Aengx haaix dauh buatc yaauc nyei, qiemx zuqc nyei nor, oix liouh daaih bun yietc zungv mienh muoz mangc nor tengx yie like caux zengv share norm video daaih bun yietc zuangx mienh muoz ninh mbuo duqv mangc. Mangc liuz nor se mbuo ganh longc duqv naaiv buoqv ndie, naaiv buoqv ndie-miev daaih mbungh duqv meih mbuo nyei baengc nor se youc yietc diuh naaiv se yaauc oc. Gorngv taux mbungh maiv maaih nor meih mbuo aengx heuc yie oc. Yie maaih đương quy nor haiz yaac maaih camv, haaix nyungc zungv wuov yie zungv lorz duqv nyei. Dongh hnangv dongh naaiv buoqv ndie naaiv ninh mbuo gorngv taux yiem naaiv buoqv nor se yie aengx tengx meih mbuo lorz duqv nyei oc mienh muoz. Laengz zingh camv, bye bye.